Mawabwino ndipo ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa mapoyamba na imitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene angomusankha kumene Justice Dr. Jane Ansah ati anakhululukira komanso alibe mangawa ndi anthu onse omwe akhala akuwanyoza chitatha chisankho cha 2019. Unduna wa ntchito zokopa alendo wati dziko lino linalandira alendo akunja oposa 1.1 miliyoni chaka chatha, zomwe zikutanthauza kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo. Ndipo timu ya mpira wamanja yachisodzera yakhala pa namba 7 pomwe yagonjetsa timu ya Cook Islands ndi zigoli 61 kwa 54 pa masewero omaliza a mpikisano wa m'mayiko a dziko lonse omwe umachitikira ku Gibraltar. Ndipo munkhani yathu yoyamba yemwe amusankha pa udindo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati anakhululukira komanso alibe mangawa ndi anthu onse omwe akhala kunyoza iwo ndi banja lawo kamba ka chisankho cha 2019. Iwo ayankhula izi kwa nthawi yoyamba ku chalichi yawo makamaka ku mpingo wawo wa Christ Citadel International ku Lilongwe. Yamikani Simtowe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Justice Dr. Jane Ansah ndi mwamuna wawo Bishop Joseph Ado Ansah ndabusa ampingo wa Christ Citadel International ndipo la Mulungu mawa anasonkhana ndi Akhristu anzawo pakachisi wina wa mpingowu ku Area 47 mu mzinda wa Lilongwe. Mapempherowa omwe cholinga chake chinali kuthokoza Mulungu komanso kupereka a Jane Ansah ndi Professor Arthur Peter Mutharika manja mwa Mulungu pomwe ayambe ntchito zotumikira Amalawi. Justice Ansah omwe anatsogolera mwambo wodyetsa ngonero anati sanatekeseke ndi zomwe anthu ankalankhula komanso zionetsero zomwe anthu ankachita motsogozedwa ndi mabungwe kamba kuti iwo anagwira ntchito yawo motsata malamulo ndipo palibe chachinyengo chomwe anachita. Koma iwo ati izi zinakhudza kwambiri amayi awo komanso mwamuna wawo omwe amavutika ndi nthenda yakuthamanga kwa magazi BP. Iwo ati afotokoza izi kuti anthu azindikire kuipa kwa kuyankhula kapena kufalitsa nkhani zoyipa komanso mabodza za anthu ena. Kotero ayamika Mulungu kamba kuwadutsitsa mu nyengo zomwe zinali zowawitsa kwa abale ndi anzawo ngakhalenso mpingo wawo. Mmodzi mwa abusa pa mpingo wa Christ Citadel International ku Area 47 Abona Kenneth Njojo wati mpingowu upitiriza kuyikiza m'manja mwa Mulungu atsogoleri atsopanowa kuti akwaniritse chifuniro cha Mulungu. Dr. Jane Ansah ndi mmodzi wa sanamira wa mpingo uno, ndi mbusa wankulu anali national overseer kuno ku Malawi kena kanadzapita ku United Kingdom kukakhaso national overseer. Ndi mzimayi one kuti okonda chilungamo. Ndeti naona kunaye kuti chifukwa zinthu zikawiri timangoziona kuthupi, koma mu mzimu zinthu zikamangidwa zimamangidwa ndithu. Ndiye kuli bwino tikhale ndi mapemphero kuyika maziko kuti mu mzimu Mulungu amange kuti chikhulupiriro chawo chisakatayike pamene akakhale vice president, chilungamo chawo chisakatayike pamene akakhala vice president, kuti pamachuluka zambiri zimene zimabwera pa level imeneyo, koma ife tikunena kuti tuwavike mwazi wa Yesu Kristu. Mpingo wa Christ Citadel International ulinda Khristu ndi nthambi m'mayiko monga United States, Ghana, South Africa, Zimbabwe, Botswana, Namibia, Togo, Lesotho, Mozambique, Zambia komanso Malawi. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Boma la Morocco lati ndilokonzeka kuthandizana ndi boma la Malawi kutukula ulimi mdziko muno komanso kupititsa patsogolo malonda ochokera ku ntchito za ulimi. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdulkadir Naji auza MBC kuti dziko lawo ndi limodzi mwa mayiko amene akuchita bwino pa nkhani za ulimi komanso malonda muno mu Africa. Zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula koma imwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Dziko la Morocco lidaonetsetsa kuti likhazikitse njira zamakono zofuna kutukulira ulimi. Mwazina dziko lidakhazikitsa njira zamakono monga za ulimi wa nthirira, kubweretsa mbewu zimene zimapirira ku ng'amba, kubweretsa luso la makono losamalirira nthaka kuti izikhalabe yachonde ndi zina zambiri zomwe akuti zathandiza alimi ochuluka kuti achulukitse zokolola zawo ngakhale kuli ng'amba. Pano
anthu 40 mwa anthu 100 aliwonse mdziko la Morocco amagwira ntchito zokhudzana ndi ulimi, zimene zikutanthauza kuti anthu ambiri kumeneko alembedwa ntchito zokhudzana ndi ulimi kuposa magawo ena onse. Pakadali pano dziko la Morocco lili pa mndandanda wa maiko asanu amuno mu Africa amene akuchita bwino kwambiri pa nkhani ya ulimi. Pamenepa kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdelkaji Naji anati dziko lawo ndilokonzeka kuthandizana ndi dziko la Malawi kuti nalonso lichite bwino pa nkhani za ulimi. Iwo anati dziko la Morocco lili ndi luso komanso ukadaulo wa makono pa nkhani monga za ulimi wa nthirira, kulimbana ndi kusintha kwa nyengo, kugwiritsa ntchito maluso amakono pa nkhani za ulimi ndi zina zotero, ndipo dziko la Malawi likuyenera kuphunzirapo zambiri kuti nalonso lichite bwino pa nkhani za ulimi. Pa zopanga katundu osiyanasiyana kuchokera ku zokolola ku ulimi, kazembeyu anati dziko la Malawi lili kale pa ubale wabwino ndi dziko la Morocco, ndipo limodzi adagwirizana kuti aunike magawo monga kupanga fetereza, kupanga katundu wapamwamba kuchokera ku ulimi ndi zinthu zina zimene zikhoza kupindulira maiko awiriwa pa nkhani ya chuma komanso kuthandiza miyoyo ya anthu. Pamenepa kazembeyo anati posachedwapa chaka chomwe chino akatswiri ochokera kwawo ku Morocco abwera mdziko muno kudzaunika mwayi umene ungapezeke pa nkhani yopanga katundu ochokera ku ulimi komanso kupititsa patsogolo malonda a ulimi. Pakadali pano dziko la Morocco ndi limodzi mwa zitsanzo zabwino muno mu Africa pa nkhani ya ulimi. Mmene chinkafika chaka cha 2020 dziko lidali litachulukitsa katundu amene limagulitsa kunja kwake ndi 117%, zomwe zikubweretsa ndalama yoposa 3.5 billion United States dollars. Izi zidathandizanso kuti anthu oposa 342,000 apeze mwayi wa ntchito zatsopano. Dziko la Malawi nalo likhonza kuchita bwino pa nkhani za ulimi ngati lingachilimike pokhazikitsa njira zamakono za ulimi. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Unduna wa ntchito zokopa alendo wati dziko lino linalandira alendo akunja oposa 1.1 miliyoni chaka chatha, zomwe zotanthauza kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo. Mulembi mu undunawo a Chances Mwaka anayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo okumana ndi kampani komanso mabungwe okhudzidwa ndi ntchito zokopa alendo ngati mbali imodzi ya zochitika zokondwerera tsiku la zokopa alendo. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Asimwaka anati kuti dziko lino lipitirire kupeza phindu komanso kulandira alendo ochuluka pakufunika kupeza njira zomwe zizichititsa kuti ntchito zokopa alendo zizikhala zoganizira za mtsogolo. Tikupempha wina aliyense kuti tikamapanga zitukuko zokopa alendo kapena china chonse chimene tikupanga tizikhala tikuganizira za kusogolo kuti ana athu azapezanso zabwino zimene tikuzionazi, kotero kuti takhala tikuona zosiyanasiyana, mvula na manamondwe, zonsezi chifukwa choti mwina pena pake sitinachita bwino. Nkuona ifeyo ngati kunduna kugwirizana ndi dziko lonse lapansi za UN, tikufuna kuti wina aliyense amene akupanga nawo zokopa alendo azikhala kuganizira za kusogolo. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Tourism Council Mai Memory Kamthunzi anati chifukwa cha zotsatira za kusintha kwa nyengo pa dziko lonse, alendo amaiko akunja amakonda ntchito zokopa alendo zomwe sizipereka chiopsezo kuchilengedwe. Mai Kamthunzi anatsindikanso kuti anthu omwe amakhala madera omwe muli ntchito zokopa alendo azipeza mwayi wa ntchito ngati njira imodzi yonetsetsa kuti akutukula nawo ntchito zokopa alendo. Malawi Tourism Council tikulimbikitsa anthu amene ali ndi mabizinesi osiyana okopa alendo kunena kuti tiyambe kumaganiza nkhani zokhuzana ecotourism komanso nkhani za best practices mu tourism, komanso osayiwala kunena kuti tizipanga involve ma communities amene ali surrounding. Mukuzuwa inu kunena kuti akakhala kuti ma communities amene ali surrounding malo osiyana okopa alendo amenewa ndikuti anthuso amene ali malo osiyana amenewa ndikuti nawonso akupindula. Ndiye tikufuna kuti tourism izipindulitsa anthu amene ali azungulira malo osiyana amenewa kumbali zosiyana zonena kuti mwina kuzopeza ntchito, creation of jobs. Tsiku lokumbukira ntchito zokopa alendo pa dziko lonse analikhazikitsa pofuna kukondwerera kufunika kwa ntchitozi pa chuma, chikhalidwe komanso moyo wa anthu. Kuno ku Malawi, boma linakhazikitsa mwezi uno wa Septemba ngati mwezi wa zokopa alendo, ndipo mwezi umenewu unduna wa zokopa alendo wakhala ukutsogolera ntchito zosiyanasiyana zoonetsa momwe ntchito zokopa alendo zikupititsira patsogolo chuma cha dziko lino. Chisomo break, MBC, Blantyre.
Chipani cha Democratic Progressive Party DPP chati chikangotenga udindo olamulira dziko lino ntchito yake yoyamba ikhala yothana ndi mavuto akuluakulu omwe akhuza nzika za dziko lino monga kusowa kwa chakudya, kusowa kwa ndalama zakunja komanso kupereka ngongole zochitira business kwa achinyamata. Governor wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Charles Mchacha ndomwe anena izi pa ulendo wa ndawala omwe anakonza mu mzinda wa Blantyre pokondwerera kupambana kwa mtsogoleri wa chipani ichi Professor Arthur Peter Mutharika ndi wachiwiri wake Justice Dr. Jane Ansah pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 mwezi uno. Professor Arthur Peter Mutharika ndi president ekhayo wantendera tiyatipeleza limtendera pa Professor Arthur Peter Mutharika kuti dziko timange likhale dziko labwino chifukwa anthu amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti Malawi asinthe kudzera mwa Professor Arthur Peter Mutharika. Adikire zabwino, adikire chitukuko, adikire zimene takhala tikuwalonjeza mnthawi ya kampeni kuti zikhala zikuchitika tipitiriza kupanga zimenezozo. Ndipo pothirirapo ndemanga ena mwa achinyamata ochita business yakabaza mtownship ya Ndilande ati ali ndi chiyembekezo chakuti miyoyo yawo iyamba kutukuka pansi pa utsogoleri wa Professor Mutharika. Tikukumbukira kuti Professor anafotokoza kuti masomphenya ake ndolimbikitsa ntchito zamanja makamaka kukhazikitsa ndamene anayamba kukhazikitsa ma technical college Malawi munomo ndi zimene zichaso akapitiriza ndi kuti zithandizo za nyamata zikhale ndi ozidalira patokha. Professor Peter Mutharika tamulanda ndi manja awiri ndipo kutsogolo ntchito zipezeka mabizinesi ayenda bwino china chilichonse chikhala cha mtendere anthu chakudyaso azidya katatu mmene anatenera chimene tikufuna ifeyo kuboma choti atithandize kuchonera kuti timafuna license yochipa tikameza unregistered license ndiye kuti ifeyo tili bwinobwino chifukwa panopo timapeza kuti ife anthu onena kuti ozunzika nkhani ya pansewu atrafiki panopo tilibe konseni imene matha kutigwira so tikupempha kuboma kukhale ndi gawo kunena kuti ife anjinga tikhale ndi ruling yabwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene angomusankha kumene Justice Dr. Jane Ansah ati anakhululukira komanso alibe mangawa ndi anthu onse omwe akhala akuwanyoza chitatha chisankho cha 2019. Unduna wa ntchito zokopa alendo wati dziko lino linalandira alendo akunja oposa 1.1 miliyoni chaka chatha zomwe zikutanthauza kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo. Ndipo timu ya mpira wamanja yachisodzera yakhala pa namba 7 pomwe yagonjetsa timu ya Cook Islands ndi zigoli 61 kwa 54 pa masewero omaliza a mpikisano wa m'mayiko a pa dziko lonse omwe umachitikira ku Gibraltar. MBC, inspiring the nation. Cash yapweka. Osafuna makobiri zake hizo anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page kuti mulowe nawo mmasewerowa imbani *4342*9# lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo nkhani zathu za malonda kampani yopanga sugar ya Ilovo yalipira ndalama zokwana 78 billion kwacha zomwe ndi msonkho ku bungwe lotolera misonkho mdziko muno la MRA mu chaka cha 2025.
Akuluakulu a kampani afotokoza izi mu mzinda wa Blantyre pamene kampaniyo imapereka gawo lake la misonkho ya chaka chino okwana 21.1 biliyoni kwacha ku bungwe la MRA. Mkulu wa bungwe la MRA a Daniel Dominic Daka oyamikira kampani ya Ilovo kamba kokhulupirika popereka msonkho zomwe ati ndi chisonyezo chodzipereka pothandiza kutukula chuma cha dziko lino. Kweni ndongofuna udzaonetsa poyera chisangalalo chimene takhala tili nacho. Ilovo itatipatsa misonkhoyo because lero timangokhala ti chionetsero chabe. So kunali kutulutsa pabwalo pa mtetete kwa Amalawi onse ndi onse anzathu pamene amatithandiza kutolera misonkho kuti Ilovo imene yakhala ikuchitira mbuyo ikupitiriza commitment towards revenue mobilization. So lero ndi tsiku la chisangalalo komanso timatenganso mwayi kwa tsiku limeneli kuti tiwapange invite kapena tipereke chikoka kwa onse amene amapereka misonkho kuti achite chimodzimodzi kuyambira lero kupita mtsogolo imene kuchitira Ilovo Sugar Malawi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Ilovo Sugar Malawi Ronald Ngwira wati kampaniyo ipitiriza kukhulupirika popereka msonkho poti kulipira misonkho ndi gawo lofunika pothandiza boma kukwaniritsa chitukuko cha dziko. Kampani ya Ilovo Sugar Malawi sikusiyana ndi makampani ambiri Malawi muno. Chaka chimenechi chinali chovutirapo kuti mabizinesi ayende. Kusowa kuchepekera kwa forex kuti tikonze zigayo komanso kugula mafetereza ndi zina zoterozo. Pitirira pamenepo tutuluka mu chaka choti mvula zinavuta komanso kuletsedwa kotulutsa sugar Malawi muno ngati kampani zimenezi zinatikhudzabe ndithu koma tili osangala kuti takhomerabe ndithu misonkho 78 billion. Kuti dziko liyende, kuti dziko litukuke, misonkho ndimene imayendesa dziko. Makampani ambiri ochulukirapo amasatira malamulo ndipo ife ngati Ilovo Sugar Malawi ndi cholinga chathu kuti chiyambire ndikalikale komanso pita mtsogolo tikuzipereka kuti tizipereka misonkho. Ndipo munkhani za masewero timu ya mpira wa manja ya dziko lino yakhala pa number 7 ku mpikisano wa matimu a mpira wa manja achisozera apa dziko lonse omwe umachitikira mdziko la Gibraltar. Timu ya dziko lino yapeza chipambano pa masewero ake omaliza pomwe yagonjetsa Cook Islands ndi zigoli 61 kwa 54 zomwe zapangitsa kuti itere pa number 7. Wenceslas Chirwa walemba ripoti ili. Timu ya Malawi inayamba bwino masewero ake ndi Cook Islands kutsogola gawo loyamba 15-12. Mmene amapumulira matimu nkuti akufanana zigoli 28-28 koma Junior Queens inaonjeza moto mukota yachitatu kutsogola 47-39 ndipo zinapitirira izi mpaka na mukota yomaliza pamene masewero amatha nkuti Malawi ili 61 koma Cook Islands 54. Kuswa timu inoyo Musa anati mpikisanowu anakumana ndi mikungwirima ingapo kuphatikizapo kulakwitsa komwe kunachititsa timu na masewero ena asachite bwino komabe anati kumaliza pa number 7 pakati pa maiko 20 omwe matenga nawo mbali mu mpikisanowu ndi chinthu chonyaditsa. Masewero anali masewero abwino kwa basi one kunena kuti game inayamba bwino inali 50-50 mbali zonse zofanana mphamvu komabe ife tinayesetsa format na photos zatsika kunena kuti malingaliro athu anali kuti malize mu top 4 analephereka. Malingaliro achiwiri anali kuti malize pa top 5 analephereka. Ndebe tinayesetsa tinauza zatsikana zifezitani game itifere chifukwa game ndiyofunika kwambiri. Chachiro maliza pa number 8 ayi bora tamaliza kwa number 7. Ndiye zarani atsikana anamvetsera achidadi bwino atsikana kuti zonse mmene tinapangira zathera kuti tatha pa number 7 titawina game achani ya Cook Islands. Pakadali pano mmodzi mwa osewera a timuyi Adija Juma wati ngakhale iwo ali okhumudwa kuti sadakwanitse kupezeka nawo pa ndandanda wa matimu mbambande asanu ku mpikisanowu ndi wokondwa kuti amaliza mwapamwamba. Kwambiri sitili wokondwa usati kwambiri komano ife uwishi kuti tinakamaliza pa namba top 6 mafuna nakhala namba 5 olo 6 komabe poti zachitika. Ndimene zathera kuno ku Gibraltar, Malawi 61 pamene Cook Islands 54. Kumaliza pa number 7 simalota amene anali nawo komabe ndi uthenga waukulu kuti timu ya Malawi under 21
ili mu gulu la akatakwe pa nkhani yokankha masewero amene wa mpira wamanja pa dziko lonse. Wenceslas Chirwa, Europa Sports Arena, Gibraltar. Munkhani zakunja, atsogoleri a maiko amu Africa akupitirira kupempha bungwe la United Nations kuti akhale ndi nthumwi mu konsolo ya chitetezo ya bungweli. Atsogoleriwa apereka pempholi pa msonkhano waukulu wa bungweli omwe ukuchitikira mu mzinda wa New York mdziko la United States. Telson Magombo wadza nkhani yonse. Pamene maiko amu Africa akufunitsitsa kukhala ndi mipando yokhazikika mu nthambi ya zachitetezo ya bungwe la United Nations, mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto ati pali zifukwa zokwanira zoti maiko amu Africa apatsidwe mipandoyi ndi cholinga choti azitha kumvetsa bwino ntchito za nthambi zosiyanasiyana za bungweli komanso kutenga nawo gawo mu ntchito za bungweli. Naye mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa wati tsopano nthawi yomangoyankhula za nkhani yatha ndipo nkofunika kuti maiko alole Africa kupeza mipando yokhazikika ku bungwe la United Nations. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump wati nkofunika kuti maiko onse kuphatikizapo amu Africa agwirane manja kuthesa mchitidwe wa zauchifwamba omwe ndi wobwezeretsa chitukuko mbuyo. Msonkhano wa chinamba 80 wa United Nations ukuchitika pamutu woti zaka 8 za umodzi, chitukuko, mtendere komanso ufulu. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane na insomitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene angomusankha kumene Justice Dr. Jane Ansah ati anakhululukira komanso alibe mangawa ndi anthu onse omwe akhala akuwanyoza chitatha chisankho cha 2019. Unduna wa ntchito zokopa alendo wati dziko lino linalandira alendo akunja oposa 1.1 miliyoni chaka chatha, zomwe zikutanthauza kuti ntchito zokopa alendo zikupita patsogolo. Ndipo timu ya mpira wamanja yachisodzera yakhala pa namba 7 pomwe yagonjetsa timu ya Cook Islands ndi zigoli 61 kwa 54 pa masewero omaliza ampikisano wa maiko apa dziko lonse omwe umachitikira ku Gibraltar. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwana ndine Amin Musa mwakuma nonse. Mawa bwino, tsopano tioneko za nyengo. Nyengo yotentha kwambiri ikuyembekezeka lero lino, pamene mvula yowaza ikuyembekezeka m'madera ochepa mawa lachiwiri makamaka kumwera kwa dziko lino. Choncho izi yomwechi kamba kamphepo zochokera kummawa zimene zikulowa mdziko lino zimene zofundirapo ndithu. Choncho mawa uno tiyembekezere kutenthako kwa mgabu ndi mulingo wa madigiri 24, pamene mphepete mwa nyanja dziko lino monga kumangochi ndi mulingo wa madigiri 21, koma kulilongwe kufundirapo ndi madigiri 18, pamene kunzuzu kozozizira pang'ono ndi mulingo wa madigiri 14. Mitambo yochepa ikuyembekezeka kummawaku madera ena okwera kumwera monga ku Chiladzulu komanso kuzomba, pamene mitambo ichulukirapo kudedza kulilongwe pakati pa dziko lino ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino monga kuchitipa ndi kulumphi. Masana tiyembekezere kutentha kwambiri kuchigwa cha mtsinje wa Shire kwa mgabu ndi mulingo wa madigiri 42, uku nkutentha kwambiri ndithu. Ndiponso kumangochi mulingo wa madigiri 36, pamene kulilongwe madigiri 30 ngakhalenso kunzuzu madigiri 30. Masanawa nyengo ya dzuwa komanso changululu madera ambiri akumwera kwa dziko lino, pamene madera apakati pa dziko lino ayembekezere mitambo yapatali-patali. Nyengo ya mitambo ikozokhalaponso kuchitipa ndi kukalonga kumpoto kwa dziko lino. Za nyengo ndi zomwezi pakali pano, khani ozindikira dziwani. Mr. Oldies on this. Brain bang bang. Wait up. I tell you once to know. Rock Nation.
busy daimani ine mosenda yambila kukuta yumani tatuluza nyimbo itavelani yofotokoza sambili nokata velani basi posika nane siga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo nane posika basi ndisiga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo kamane na usitinde chubu iwe machokela kitu siza hudu ine sanitole podi ndaswa fubu ine mwina unisi wanchose hudu ine mwina poto wona maso za weda koma wakumbukila suwena mesa unkacheza ndito weda naenda mulinga kale atobweda basi posika nane siga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo nane posika basi ndisiga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo mami singalongwe sole mwandi pasa puma mpaka kusaka chikole natemwa iwe kanjombi nikulonde jenge wakangatizomi mami iwe taona iwe koma usiku nikagona iwe zikango tembeno za pilo ukandika na undika pazira kodi ya sisi mwafika nanga kunyamuka kunde mukutiba ine ndinafika ngati doro ukufumba fumbo weno zguru pena zikalandi jisoni zuwena wona momweta yambila kigukwela pano tafika kwa molendo kutela kaya zuwena basi posika nane siga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo nane posika basi ndisiga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo basi posika nane siga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo nane posika basi ndisiga pompo nane ndikulowela chakwanu konko ndimasaka nkazi chakwanu konko nduyankulandi ino daimani pompo ima Monica simfuna kulimba na potika ine simpita ukandimana namba nkuvutita Mr. Oldies on this.